Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Busidong Taimicóngor. Ói 2024 Me macór 17 tarikor mazé Mog bagir terrorist ókkole zegín eré Mogore accíl añárar Taimicóngor zagar dohól goríyaré military government-e zibá terrorist ókkole inoré Mog bagir terrorist-e kobza goittó accíl thaimor mazé untu military dáigi óiyar age. Toi itará terrorist ókkole mazé sairá ottu góli accíl, military no accíl, military yar age dáigi ói. Toi itará fara bútore góli aré am public ore guli sola cúru goijjé, gór zali diya cúru goijjé Mog bagir terrorist ókkole. 2024 Me macór 17 tarikot Mogor fottó óiye de mazé itará public or, am public or zaga bo zaga góli aré fara fara keppur don thaim hali góli aré. Toi Naiccaindongor manúic ói yar age beci zulum háiyaré Mog bagi durun solail de, onora hóbor fúnila, durun solai baade Mog bagi durun solanor fore manúic ín zagat, Naiccaindongor zagattú Taimicóngor mazé gólil goi. Ar kessú Naikkaindong accíl manúic. Toi itará to Me macór 17 tarikor mazé zaga yíanor mazé góli aiccé mottor, eçe military lon no fai, military dáigi ói itará am public ore guli sola cúru goijjé. Guli sola mazé eén solaiye de, Mogor fottót manúic kessú nomásot tíail, mosóitor mazé kessú nomásottú neeli giyói. Toi zar górottu fuain hoçé, beçi fuain hoçé hoi neelai, yare cómol loi no fare, manúic hon hoikká giyé hoi no fare. Kessú murar ikká goillé, kessú bilor mazé aigiyói. Itará futhí adde lonca maijjé de, eçe góror family, family beci mari félaiye. Mari félonor fore kessú fosím ikká daiyaré, hawar bilor cáth baiyaré, Mondu farattú sail, eçe Ducaillar uore zin murar mazé zongolor lotte beci manúic eçe mari félaiye Mog bagiye. Toi zin añára bilor mazé accílam, mui étun amáre bilor mazé accílam, mor family loiyaré. Toi bilor mazé accílam de thaimor mazé itará am public ore sairé dhaottu gúraiyaré farattú adde tera more kultu farat mazé neeli añára zin furan fara accíl untu aiyaré Keppur dongor cárettu guli solasol, eén solasol aiyé de itará. Raitte rait bór manúic uggúa kuar cañtthó óiyaré fet di neçi táa foijjé, fet beci sisiyaré goru kúñcor mazé fit di neça foijjé, háttu neçi no fari, háttu neçilé mottor guli aiyé de. Toi añára hañçi loi loi uzi táikke de, hañçi sai sai furi furi gólol guli gulúa. Endila solasolor mazé itará binna fozorot tafan solaiyé kuare for fáça fán. Eçe endila mare kessú fuain azi giyé hoiyaré fuawa tuaittu zom hoiyé de eçe añçat añçte de eçe guli foijjé. Kessú théng sisiyar hoi théng ekká gori urmikká tuillé de eçe théng sai guli foijjé. Endila guli foronor fore binna zattor mazé for fáitte, for fáitte eçe sairá ottu aiyaré usi raikké. Durottu durottu táikke itará Mog bagi. Baade murar untu kessú basi accíl, bec manúic mara háigiyé, kessú zin basi accíl manúic ínoré loiyaré amotta eçe bilor mazé neeli de thaimor mazé itará añáráre hoódde, fólana tararé bilor mazé beggún haça, beggún haçi félaiye, fólana e dosana ín nam hoódde beggún, beggún Taimicóngor Naikkaindongor manúic Keppur dongor beggún beci mari félaiye itará, eçe beggún haça haça. Toi itará hoódde morotfuain siro. Héra morotfuain sira goijjé, sira gori baade fúñ ano. Héra fúñ zodi saik gorilé honikkattú fúñ faile guli maijjum hoór baade maincé fúñ password kúli de, ar kessú password kúli no farer ar guli funda adde lati tati ura cúru goijjé mottor baade maincé fúñ gosá zedún maincóttu touch fúñ, screen fúñ zin accíl, ainar fúñ ín beggún, buañddi fúñ beggún gosá dite dite cákom bossá buli hoó Bormar mazé bagmor há ín loi arai bossá goijjé itará fúñ. Gorí baade emotta hoóde morotfuain siro. Morotfuain siro baade ene aiyaré toi zaga ba zaga ínor mazé tuáñra hoóde military loi taallukat goijjó, eén goijjó, eén hoiyaré sira gorí gorí lati yadde guli funda uri uri mari mari aré ottó tin zon fuain nelaiye untu itará. Nelai baade hoóde tuáñra Tombazar rasta fain lamat za gorí tuáñrattu. Eén hoiyaré añáráre asóror fore aró fañssúa sairgúa baade tunor mazé nizeyaré Naikkaindongor untu nizeyaré Uriyafara hoóde yíanot gílam, Uriyafarar yíanot mazé uggúa malafa uggúare hoóde tuáñráre Mog hókumote endila zulúm goijjí lora diyé de hoiyaré, hoiyé mottor interview uggúa goijjé, zibá malafa uggúa interview dil, onorá yar age deikké de óibo. Toi yíantu añáráre hoódde Nakkaindong loiyaré Kepurudong loi Naran giya mazé Kinisi zo, Bojjancón loi Tammincong loiyaré Narancón zo, añára Narancón nizaiyaré bañcá tañcá mari tarfalor bañcá loiyaré maincé cúllo añçar ongor asé Narancóngor mazé. Eçé cíñabac cógaira dhoulbac ókkol bicí accíl, ín loi añára honó boittá bañcá tañcá mari táikki. Toi táikki manúic bicí fañs fuça háibolla hoi tura mura ek hát gana duandari dilam. Toi Moggua gittáres ókkole hoódde tuáñra eçé duan goillé añára thes diya foribó, baade 5000 dóre do hoiyaré ekkán duanottú 5000 dóre diyé, hoddin baade hoódde bac 10000 dóre do gór hán thiañ zodi bac di no farilé baade 5000 5000 thiañ do hoiyaré dui motta endilla 5000 5000 kiyé bac diyé, 10000 dóre dui motta kiyé bac di no faré, murát zoiya nái beçiyaindóttu entán hoiyé eçé beçain mori giyói. Eçé beçiyain asé de iíne bac aní di no farer, endilla 5000 5000 ar loiyé gór hán bac di no farer tarattu. Toi baade hoddin baade hoódde ammotta aiyaré hoódde tuáñra eçé sekka mamma di tarattu soilte filte ocúd óiye bóle hoiyaré zibá Tamba, Narancóngor, Tamba Zaon Narancóngor Occúr Musadul Amin nam foriso bicí Halabada dhake. Toi Halabadaré loi dó aiyaré hoódde gór hán thiañ do bóle házare házare hoiyé ammotta thiañ házare házar loiyé. Añára zulúm bordac gorí no farir. Toi goru sól maincóttu ziín accíl gangor mazé beggún goru sól, dán sól, kéti hola ín beggún zagar mazé táki góror mazé beggún ítara fura di félaiyé. Toi goru toru bilor mazé neeli gil goi din kessú maincé kédai udóiyaré añzina raitta taitte ítara beggún therong goli táikke bilor mazé kédai tedai aní goru kessú cáf bazaror mazé besa kina óil. Dui thíp becá mottor nemmere mazé hóbor faiyé. Nemmere honnúa hoilé Kundufarangor Monufarar mazé nemmere eggúa goijjé ítara. Toi nemmere mui manúic diyaré zaiyaré manúic zaga goru sól hono beccé, hono goru sól ainné hoi goru sól besa kina no din beggún kédani giyói, dui sair fañs házar anik. Toi tin sair farar goru. Toi beccé din hono hono beccé hóbor saiyaré folané 40 lak thiañr, 50 lak thiañr beccé hoilé untú 30 lak, 20 lak endilla endilla lafalai nemmere mui. Toi ziín zagar mazé ar hodún goru nizeyaré sóli raikkíl farat zai faijjum fala ammotta fisé dottor saiyaré besi mire hoiyaré goru kessú soraiyaré sóli raikké. Toi eçé zai 26 hoi nam diyé, ítara hoódde 26. Toi goru toru hono hono hattú hodún asé soó hoiyaré zibá uthong bóli hoó, Tambazaror múne-mú. Uthonge hoódde goru hattú hattú asé hoiyaré goru Oli Ahmodottu duwá, ar uggúa Iliyas Sódi íbattú sairgúa. Ín kádai anogói hoiyaré zibá Sódul Amin Halabada asé tará tak kádai goru ín Tambazaror nemmere mazé gosá diya faiyé. Toi añára bicí zulúm háiyaré zaga yíanor mazé Bormáttu eçé aññí Bangladecór mazé ehón foóñsi gái. Toi onoráre hóbor gán zanaiyí dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bilor mazé thalai accíl ar bina 7:45, 8:30 bazer etta goromor thaim, mikká gorom uçér ar. Toi añárar faijja añár mou loiyaré fua uggúa loi, foicca fua uggúa loi, bafú duní zon, baade ar góror, ar górottu toi baade bafma duizon, ar góror uggúa sira, endilla fua fañssúa terfal, iyót hokkán diyan gór fura no za, sira mikká terfal táibolla, terfal lagiyé dé eçé, fañs zonoré mari félaiyé. Toi femili ókkol guzorer, añár fua, añár beça eçé giyé dé, aijjó nuaiyé, terfal lagiyé dé, añára ekká zai nái hoiyaré Mog bagi, ar eçé tuáñra rakkuwar nái zaibolla hoiyaré zaito no dé, fañs zonoré mari félaiyé. Toi ziyán añárar Tammincongor Doc Koinna fara buli hoó, eçé mora cúde morar uttú añçi faijjé endilla mari félaiyé manúic. Mog bagir terrorist ókkole. Toi Kumelir Yoncongor basar adde Tambazaror uthong múne-mú zibá asé, íba loiyaré añárar Narancongor mazé añárar miting ot dhákaiyaré iskulor mazé miting goijjé. Toi miting goijjé dé maincé añára suwala saili goijjé, añárar fuain din oitto tin zon manúic niyé giyé goi. E fuain dinore dé ebba zuel longi loi giyé dé, tará dabai cútikka hoó suorolla añára ekkán fuain dinore saibálla bafmaye aros gorér, en hoiyaré uthonge ne, múne-mú uthonge hoódde, ín tuáñra honó hálotor fuain sai no faribá. Ín añára aijjó sáza no di, sáza di, iyaré ítararé ki goríbo no goríbo, ín fisé hoi faijjum dé, ehón tuáñra fuain honó hálotor sai no faribá. Toi basor uiththé, basororé añára hoóidde, añáráttu dé eçé racón ogaira nodór, añára accílota ebbar matángana 300 diyó, ammotta 100 dóre diyó, añára yá 6 mac ói zargói. Toi añáráttu, añárar farar mazé añára zaibolla sai, añára basore hoódde, añárar aijjó mafi nofarer bóli itará. Ín séng gorí félai di itará, ín mare ín ekkuar meçir dók. kobza goijjé, mú ne, mú hoddin añára Ekkuare giyá dó kobza gorí félaiye, meçi óite iín añára guli mari kobza goijjé zaga yían, añárar goru sól óite, só sombotti óite, iín tuáñrar nái ar, iín beggún añárar. Toi basóre hoódde tuáñra iín honó hálot mari giyé dé iínoré acá nogoijjó. Toi honó boitta gasór fata uta hái, ítara engorí duk gorí táadde, tuáñra engorí tákibálla ítara aros goródde, ítara tuáñrare hoódde, eén hoór. Toi manúic ókkole de tuáñra dóri dóri nizar goi, fólana fóma baza di de, ARSA loi taaluk goijjó, militeri loi taaluk goijjó, hoi hoi aré manúic kessú beci dóri dóri nizar goi. Dóri dóri nizai nizai aré hoçé nizar goi, kuar hóbor dó no táke. Ítarare manúic uggúa dóri nigiyé ekká háiballa azu lage na, hoilé saito no der. Yíanolla buli aré manúic zeto dóri dóri beci zulum goré, nizar goré, añára onorár dua borhot loi. Toi onorá dua goijjó, añára onoráre kessú MACC foóñsaibálla Allah toufik diye, onoráre foóñsai faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.